Para empezar en esta mañana me gustaría presentarles una foto de una de mis bisabuelas. To start off this morning, I want to show you a photograph of one of my great-grandmothers. Ella se llamaba Dorothy Marshall y nació en Blackpool, Inglaterra. Her name was Dorothy Marshall, and she was born in Blackpool, England. Y ella siempre quiso ser parte de la alta sociedad. She always wanted to be a part of high society. Y yo creo que ella, ¿verdad?, seguía lo que hacía la realeza y le gustaba siempre estar entre la crema de la sociedad. She always followed closely whatever the royals were up to, and she aspired to be in the cream of the crop at the top of society. Ella se casó con mi bisabuelo Ernesto Porter. She married my great-grandfather, Ernest Porter. Él había nacido en Guanajuato, México, de una familia también inglesa. He had been born to an English family that was living in Guanajuato, Mexico. Y allí ellos, la familia había ido a México a desarrollar la minería en el estado de Guanajuato. And the family had moved to Mexico because he worked in mining interests in Guanajuato. Mi bisabuela se casó con él y pensó, aquí tengo mi alta sociedad. So she married him and she thought, got my high society. Lastimosamente para ella, mi bisabuelo era electricista de carrera y él fue empleado por el gobierno de México de electrificar las zonas rurales de México. But it didn't work out quite the way she thought because, as it turns out, her new husband was an electrician by trade, and he had been hired by the government of Mexico to install electricity in all the rural zones of Mexico. Y entonces ella vivía con sus dos hijas y todo en las zonas más alejadas donde apenas había llegado la electricidad y no había mucha alta sociedad todavía. So she found herself going with her two daughters and her husband to the most remote areas of the country where there was no electricity, and high society seemed pretty far out of her reach. Los últimos años de su vida, Granny, como yo le decía, vivió aquí en Costa Rica. In her final years of life, Granny, as I knew her, lived here in Costa Rica. Ahí ven una foto de ella con mi abuela y otra con mi abuela y algunos de sus nietos, entre los cuales estoy yo. There's a picture of here with my grandmother and with my grandmother and some of my grandmother's grandchildren, including myself. Y yo recuerdo a Granny y yo jugábamos juegos de mesa y era una relación bonita. Ella murió cuando yo tenía como 10 años. I remember that Granny and I would play board games. We had a nice relationship. She died when I was about 10. Y yo recuerdo traerla aquí a la iglesia. And I remember that we would bring her here to this church. Y yo como el niño de la casa me acuerdo que Granny estaba metida en el baño y el baño mío, y yo ocupaba alistarme, pero ella estaba alistándose a venir a la alta sociedad. And I remember as a child getting ready to come to church, and my Granny was in the bathroom that I used, and I needed to get ready, but she was in there getting herself all fixed up to mingle with high society. Y entonces se alistaba y venía y estaba lista para venir al Club Unión. So she'd finished getting herself all fixed up, and she would be ready to go to Club Unión, to the Union Club. Lo que no sabía es que Club Unión sí es un lugar de alta sociedad aquí en Costa Rica. And there is a Union Club here in Costa Rica. It's where the high society used to hang out. De hecho, está catalogado entre los 350 clubes más prestigiosos del mundo. In fact, it's been classified as one of the 350 most prestigious clubs in the world. Pero me hace pensar, en unos sentidos, una iglesia tiene algunas similitudes con un club de sociedad. And I have to think, in some ways, a church does have a lot in common with these high society clubs. Los clubes son asociaciones de personas que tienen un interés común A club is a grouping of people who have a common interest. y usan los recursos propios para hacer algo. And they use their own resources to do something. Hay clubes artísticos, hay clubes deportivos, hay clubes de interés, de deportes, de diferentes tipos. There are art clubs, sport clubs, different types of clubs. Ahora, sí hay diferencia entre un club de sociedad y una iglesia. There are some differences between a high society club and a church. ¿Cuáles son algunas de esas diferencias? What are some of the differences? Les pregunto a ustedes. You tell me. El centro es Jesucristo para nosotros. Ok, muy bien. For us, the center is Jesus Christ. Ajá.
Las políticas vienen de afuera del club, vienen de la Biblia, ¿ok? The basic policies were set outside the club there in the Bible. Daniel. Ok, lo que primero nos atrae aquí es un amor hacia Dios, ¿ok? What brings us here first and foremost isn't people or things, it's love for God. Ok, los clubes tienden a ser más exclusivos, mientras que una iglesia debería ser más abierta. Society clubs tend to be exclusive, but a church needs to be open. Y eso me da, el otro día estaba leyendo un libro y la primera oración del libro era esta. The other day I was reading a prayer, and the first prayer I read was this one. Dice, la iglesia no tiene una misión, la misión de Dios tiene una iglesia. It says the church doesn't have a mission, rather God's mission has a church. La iglesia está cumpliendo con, es el camino para cumplir con la misión de Dios para el mundo. The church is a means, it's a path to fulfill God's mission for the world. Y tiene una parte curiosa porque conforme estamos cumpliendo la misión de Dios y se agregan nuevas personas a la iglesia, la iglesia se hace más grande y extiende más. And the funny thing is, as we work on God's mission, more people join us, it gets bigger, and it's able to extend its reach even farther. Y la razón de ser de una iglesia está afuera del club, de la iglesia misma. The reason why a church exists at all is outside of the church. Tenemos un rey, pertenecemos a un reino y este es un ejemplo del reino de Dios temporal. The church serves a king, it's part of a kingdom, and it's an example of an earthly, temporary kingdom. Digo temporal porque el reino de Dios está por consumarse de una manera completa y abarcar la tierra entera. And I say temporary because it won't always be the way it is right now. It will ultimately be fulfilled and will cover the entire earth. En una palabra profética que trajeron Ken y Sylvia Thornburg a nosotros a principios de este mes cuando estuvieron aquí, Ken and Sylvia Thornburg brought us a prophetic word, a long one, when they were here a few weeks ago. y una de las cosas que quiero hacer en esta semana y en las próximas 2 semanas es compartir algunos puntos de esa palabra profética que hemos recibido como un reto para nosotros como iglesia. And during the next few weeks, what I want to do is share some of the thoughts from this prophetic word as a challenge to the church. Y les pongo una frase nomás. I'm just going to look at one sentence. Dice, yo quisiera reconfigurar su perspectiva, ya no desde un punto de vista interno, sino hacia un propósito externo. I would reset your focus from the internal view to the external purpose. Y allí les pongo una dirección de internet donde ustedes pueden, si están interesados en descargar toda la profecía, para poderla leer en sus casas. And there's a website link here on the screen. If you want to read the entire prophetic word at home, you can download it and see it at this URL. Ahora no vamos a leerlo entero aquí, vamos a en las próximas semanas hablar de los componentes y ver qué nos está diciendo el Padre a través de su palabra también. We're not going to read out the whole thing here in service, but during the next few weeks we're going to take out a few items from it and focus on them and think about what God is telling us. Ahora, cuando decimos que traemos una palabra profética de parte de una gente, surgen algunas preguntas. Now, when we stand here and say we have a prophetic word from a few people, there are questions arise. En primer lugar, la gente se pregunta, ¿y qué son Ken y Silvia? Si son los líderes de ustedes de alguna manera. The first question would be, so who are Ken and Sylvia? Are they leaders from somewhere, leaders of this church somehow? Y la respuesta en realidad no, son amados por nosotros como iglesia, pero ellos no son nuestros líderes. And the answer is no, they are dearly beloved friends of this church, but they are not leaders of this church. Sin embargo, nosotros como cuerpo creemos que Dios usa a diferentes partes del cuerpo para ministrar a otras partes del cuerpo. But we do believe that God uses parts of his body to minister to other parts of his body. Y la naturaleza de las palabras proféticas es que Dios le habla a una persona para ministrar a otro de sus hijos. And a prophetic word by nature is that God it reveals himself to someone in his church to minister to others in his church. Y entonces Dios armó las cosas y les dio una palabra y los ancianos hemos estado leyendo esta palabra continuamente en estas semanas y
recibimos que sí es de Dios para con nosotros. So God set things up. He did give them this word, and they shared it with us. And the elders have been studying it for several weeks now. And the more we read it, the more we're convinced that, yes, this is a word that God has brought for us. Y de hecho, Sofía y yo habíamos sentido invitar a Kenny y a Silvia a venir a ministrarnos en agosto pasado. In fact, En agosto pasado habíamos sentido invitarlos. In fact, the idea of bringing Ken and Sylvia to minister to us began to be born in our hearts last August. Después, en septiembre, yo sufrí un accidente muy grave que la mayoría de ustedes conocen y eso salió de los planes por un tiempo. But then in September, I had a serious accident, as most of you know, and our agenda changed a little bit for the following months. Y en noviembre y en diciembre, Dios le habló a dos ancianos diferentes sin que Sofía y yo les hubiéramos dicho lo que Dios había puesto en nuestro corazón en agosto. Meanwhile, Sophie and I had not said anything to anyone else about what God had placed in our hearts in August. But despite that, two different elders at two different times expressed the same thought. Y entonces yo tomé, no, Dios nos está hablando y entonces ahí es donde hicimos la invitación y vinieron este mes a principios. So we said, yes, God is obviously speaking, and so we took the initiative and we invited them to come a few weeks ago. Ahora, quisiera también contarles otra historia con respecto a esta frase. There's another story I want to tell you about this sentence. Aquí dice, yo quisiera reconfigurar su perspectiva, ya no desde el punto de vista interno, sino hacia un propósito externo. So first I will read it again. I would reset your focus from internal view to external purpose. Y la historia es la siguiente, mi abuelito, Ricardo del Río, él heredó de su papá una empresa constructora en la Ciudad de México. So the story is this. My grandfather, Eduardo del Río, inherited a construction firm from his father in Mexico City. Y ellos estaban construyendo, se llamaba Construcciones del Río, y ellos habían construido muchas casas, pero el mercado estaba teniendo problemas. And it was called Del Rio Builders, and they had built a number of houses and buildings in Mexico City, but the market was having some problems. Y mi abuelito decidió invertir todos sus ahorros en construir una casa distinta a las casas que se estaban haciendo en la hacienda, se llamaba la zona en la Ciudad de México. So my grandfather decided to get together all of his savings and invest them in building a very special house, unlike the other houses that had been built in that place called La Hacienda in Mexico City at that time. Y entonces él le dijo a mi abuelita, a su esposa, y a mi mamá y a mi tía, que estaban pequeñas, que ellos iban a construir esta casa y vivir en ella. So he told my grandmother, his wife, and also the two daughters, including my mother, that they were going to build this house and that they were going to live in it. Pero que tenían que tener la casa siempre disponible para que llegara gente a visitar. They would live in it, but the house always had to be open to receive people who might come to visit. Y era un proyecto familiar para tener la casa siempre de alguna manera presentable. So it became a family project to make sure that the house was always presentable. Y ayer yo hablé con mi mamá acordándome de los detalles de esta historia. Ella tenía 12 años. Yesterday I talked to my mother to try to remember some of the details of the story. She was 12 years old at the time. Y ella se recuerda de que su papá les dijo, ustedes pueden jugar a las niñas, ustedes pueden jugar, pero no pueden dejar el reguero ahí e ir a jugar otra cosa. And she remembers that the father would say to the two daughters, you girls can play, get out your toys, have fun, but do not leave your mess lying around. Clean it up before you go play somewhere else. Y ellos tenían que recoger y igual podían cocinar y tener un reguero en la cocina, pero cuando terminaban tenía que quedar limpio. So they could play or they could cook something and make a mess in the kitchen, but when they were finished, they had to clean up after themselves. Y mi mamá me dijo, hasta la fecha, dice, yo me despierto y lo primero que hago es hacer la cama. And my mother said, you know, to this very day, when I wake up in the morning, the very first thing I do is make the bed. ¿Verdad? Por si acaso llega alguien, le inculcaron eso en su hábito. Because I was raised with the understanding that someone might show up at any time.
Y mi abuelita le gustaba, era costurera, a ella le gustaba hacer pantalones y hacer vestidos. My grandmother was a dressmaker. She liked to sew. She liked to make clothing, dresses, pants. Y eso, ¿verdad? Con máquina de coser y todo tiende a generar muchos pedacitos de tela y, ¿verdad? Cuando estás trabajando. It's kind of a messy business because you get scraps of fabric and threads all over the place. Y entonces mi mamá me dijo, ellos en la mesa de la máquina de coser se construyó una gran gaveta debajo del ancho de la mesa entera. Entonces si llegaba gente, sacaba la gaveta, metías todo y cerrabas. She had a long sewing table that she used, and my mother says that they built a special drawer that was the length of the entire table. So if someone showed up, they could open the drawer and sweep all the thread into the drawer and close it. Y el proyecto funcionó. It worked. Los clientes llegaban a la casa y veían una arquitectura distinta, novedosa, y Construcciones del Río despegó otra vez y sirvió muy bien por muchos años. He would have clients come visit him at the house, and they would come in and they would see something nice, something like they had never seen before. They would get interested, and the business picked up again. It took off, and it was successful for many years. Les cuento esta historia porque esa palabra nos habla de que como iglesia tenemos que tener un propósito externo a nosotros. And I remembered this story when I was reading this word because it tells us that we as a church need to have a purpose that is external to ourselves. It's outside us. Y tenemos que vivir en esta casa, es nuestra casa, pero siempre estar listos para recibir a alguien nuevo. This is our house. We have to live in it, live our lives out normally, but we also have to be always have to be ready at all times to receive someone new. Y eso nos habla un poquito de por qué o algunas de las cosas que Dios nos estaba hablando a través de esta palabra profética que recibimos los ancianos este mes. And thinking about that helped me understand some of the implications of this word that we've been meditating on, pondering for the last few weeks. Y es en esta iglesia hemos estado cambiando desde un propósito interno hacia un propósito externo. And it's because in this church we've been going through a process of changing from an internal view to an external purpose. Anteriormente, y estoy hablando de hace años y con los pastores anteriores, había el tiempo de alabanza y la manera en que se manejaban las cosas era diferente. Up until a few years ago, we were worshiping a little bit differently, the way we did it in the service. Ahora yo pregunto aquí, levanten la mano los que estuvieron aquí con los pastores anteriores hace 6 años o más. Raise your hands if you were here 6 years ago or more with the former pastors. ¿Verdad? Entonces ustedes van a saber perfectamente lo que estoy hablando, las demás personas tranquilos, no So hay you know problema. perfectly well what I'm talking about, and if you don't, that's okay too. Pero anteriormente en el tiempo de alabanza era muy normal de que la gente gritara, que manifestara danzas diferentes tipos, había un shofar disponible siempre aquí. During the worship time, it was not unusual for people to cry out in a loud voice. There were different kinds of dancing. There was a shofar here, a horn that people would blow. Y había una libertad muy bonita. There was a lot of freedom, and it was nice. It was very nice. Y en estos últimos años, Sofía y yo hemos tratado de reconfigurar un poquito la manera en que alabamos y la manera en que tratamos la profecía pensando en gente que puede venir a visitarnos y que ellos se sientan seguros. And over the last few years, Sophia and I have been thinking about how we could reset a little bit the way we do worship so that people coming to visit would feel like they were in a safe place. Por ejemplo, algo que estamos implementando es estos gafetes. For example, we've started using these name tags. Este que dice una P es para el director profético de la reunión. The P is the prophetic director for that service. Al igual que hoy en la mañana Magali dirigió alabanza, ella era la directora de alabanza. Just as Magali led worship this morning, she was the worship leader. Y el director de alabanza escoge cuáles canciones y cuánto van a repetir y, ¿verdad? Un tiempo de pausa, todas esas decisiones. The worship leader makes a lot of decisions, what to sing, when to sing it, how long to sing it, when to stop. El director profético es la persona para una celebración que recibe las palabras proféticas de parte de todos ustedes. And in the same way, the prophetic leader for a service is the one who receives words that all of you are receiving during the service and figures out what to do with them. Y la idea es que pesemos nosotros con alguien más y que
discernamos en qué momento y de qué manera se va a compartir una palabra profética. So we weigh these words, several people together, and try to discern how we are to share them. Entonces, ¿verdad? Es un pequeño cambio a la manera que trabajamos, pero es para el bien y para cumplir con este propósito externo que tenemos. So it's a little bit different from how we used to do it, but the whole idea is to fulfill this external purpose that we're hearing about. Y yo estoy usando esto estos días, pero mi idea es poderlo delegar a otras personas y que esta responsabilidad lo compartan a otras personas que tengan don de discernimiento y la sabiduría para implementar las decisiones. And I'm wearing the tag today, but the idea is for other people to wear it in the future as well. We're looking for people who have that gift of discernment and can help us weigh the words that come through. Otro cambio es con los gafetes M de equipo de administración. There's another change with the M tag. It's the ministry team. Y eso es al final de las celebraciones, estamos anunciando si usted quiere oración, queremos orar por ti, y tenemos, estas personas están listas hoy, preparadas para ministrar. And it's because at the end of the service we say, if you want special prayer, if you want special ministry, we have people wearing an M tag who have been prepared in advance to minister to you. Y eso es para aumentar la cantidad de ministerio personal que se haga y que se haga de una manera segura. And it's because we want to increase the amount of personal ministering that we're doing, and we want it to be done in a way that is safe. Los días se están acabando. Time is running out. Y esa es otra frase de la palabra que recibimos que quiero compartir con ustedes. And that's another part of the prophetic word that I want to share with you. Dice, se acercan los días postreros y las arenas del tiempo caen hacia el final del tiempo. It said, it is coming to the end days, and the sands of time are falling to the end of time. Entonces, creo que hemos jugado juegos donde hay un timer de estos de arena de 3 minutos o algo para que se acabe el turno. I think we've all played games where we use a little egg timer for the sand to fall, so you know when your turn is up. Y Dios está diciendo, se está acabando el tiempo y ya casi vengo. God's saying that turn is almost up. It's almost time for me to come back. Y nos pregunta, ¿construirás conmigo? So he asks in this word, he says, will you build with me? Esta iglesia no le pertenece a Paul y Sofía, no le pertenece a nadie más, sino solo a Él. This church does not belong to Paul and Sophia. It doesn't belong to anyone except God. Y Jesús nos está diciendo, ¿quieres construir conmigo? And Jesus is saying, will you build with me? Y lo preguntó varias veces en la palabra. And he asked it several times over the course of this word that we received. Y después dice, recogerán y traerán a los cojos, los enfermos, los hambrientos, los perdidos. And he says, will you gather and bring in the lame, sick, hungry, lost? A Dios sí le interesa el bienestar de sus hijos, God cares about the welfare of his children. pero también Él ama y desea que nuevas personas ingresen al reino. But he also loves other people, and he desires for new ones to come into the kingdom. Y entonces tenemos que levantar la mirada de nosotros mismos y mirar hacia los campos blancos para la cosecha. We need to raise our focus, raise our eyes from ourselves, and start looking out to those fields that are white for harvest. Quiero que abramos nuestras Biblias en 1 Pedro capítulo 2. Open your Bibles with me to 1 Peter chapter 2. Y aquí vamos a ver un pasaje que nos habla acerca es una metáfora acerca de cómo es la iglesia. We're going to look at a passage which is a metaphor about the church and what it's like. Si ocupas Biblia, dígale a Noé y él te puede alcanzar una. If you need a Bible, tell Noah and he can get you one. 1 Pedro capítulo 2. 1 Peter chapter 2. Aquí San Pedro está usando una metáfora que viene desde el profeta Isaías. Peter is using a metaphor based on a prophecy that came from the prophet Isaiah. Y de hecho aquí cita también al pasaje en Isaías. And in fact, he quotes Isaiah directly. 1 Pedro capítulo 2, empezando en el versículo 4. 1 Peter chapter 2, it starts in verse 4. Dice, Cristo es la piedra viva, rechazada por los seres humanos, pero escogida y preciosa ante Dios. He says, Christ is the living stone,
rejected by human, but chosen by God and precious to him. Al acercarse a Él, ustedes son como piedras vivas, con las cuales se va edificando, ¿qué? You also, like him, are living stones, are being built. You also, like living stones, are being built into a spiritual house to be a holy priesthood. Está edificando una casa espiritual. You're being built into a spiritual house. Aquí está diciendo, Cristo es una piedra viva y ustedes al acercarse a Él están formando un templo, una casa espiritual. So he says Christ is a living stone, and when you draw near to him, then you will be used in the building of that spiritual house. Y sigo leyendo, de este modo llegan a ser un sacrificio santo para ofrecer sacrificios espirituales que Dios acepta por medio de Jesucristo. It says to be a holy priesthood offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Esto me recuerda la palabra que Dios nos trajo a través de Jonathan hace un ratito, de una candela que era más grande y todas las demás se iban encendiendo a partir de la candela central. Sounds a little bit like the word that Jonathan just gave us about a candle in the middle and all the other little matches coming and taking light from that candle. Sigo leyendo versículo 6, dice, así dice la Escritura, miren que pongo en Sión una piedra principal, escogida y preciosa, y el que confía en ella no será jamás defraudado. It says, for in Scripture it says, see, I lay a stone in Zion, a chosen and precious cornerstone, and the one who trusts in him will never be put to shame. Para ustedes los creyentes, esta piedra es preciosa, pero para los incrédulos, la piedra que desecharon los constructores ha llegado a ser la piedra angular. Now to you who believe, this stone is precious, but to those who do not believe, the stone the builders rejected has become the cornerstone. Y este concepto de piedra angular la metáfora está basado en un sistema de construcción que se usaba en ese tiempo. The cornerstone here is a metaphor which makes reference to the way they built buildings at that time. Y básicamente para edificar ponían la piedra angular, la piedra en la esquina, y a partir de esa bien puesta, todas las demás, la casa se armaba bien. The cornerstone was the very first one that was set in place, and they would make sure it was set in place perfectly so that they could build the rest of the building correctly. Tomado a nuestro sistema de construcción sería el cimiento, la viga corona o diferentes conceptos que tenemos para una parte que sostiene lo demás. Today we would call it the foundation or the central beam or the other things that make sure that the building is structurally sound so everything else can be built properly. Y Jesús es la piedra angular de una iglesia, una casa espiritual de lo cual tú y yo participamos. So Jesus Christ is the cornerstone of a building, of a church, of which you and I are all part. Y nos toca a ti y a mí ordenarnos y seguirle a Él en lo que Él quiere construir en nuestras iglesias. And our task, yours and mine, is to align ourselves with whatever it is He wants to build in His church. Hoy en día la palabra nos dice que el Espíritu Santo habita en un templo. ¿Cuál es ese? The Word tells us that the Holy Spirit dwells in a temple. What is this temple? Nuestros cuerpos. It's our bodies. ¿Okay? Pero si analizamos los pasajes, la mitad de los pasajes hablan de nuestro cuerpo físico. But if we look at the passages, half of them talk about our physical bodies. Y la otra mitad de los pasajes habla de nuestro cuerpo espiritual. But the other ones talk about our spiritual bodies. El Espíritu Santo habita en el cuerpo espiritual de su iglesia. The Holy Spirit dwells in the spiritual body of His church. Y es importante considerar eso dentro de este pasaje. And we need to consider that when we look at this scripture. Jesús es nuestra piedra angular y estamos construyendo una casa espiritual para que el Espíritu Santo habite y reciba a las personas. So Jesus is the cornerstone and is using us to build this spiritual house where people can be received. Vean versículo 9. Dice, pero ustedes son un linaje escogido, real sacerdocio, nación santa, un pueblo que pertenece ¿a quién? A Dios, para que proclamen las obras maravillosas de aquel que los llamó de las tinieblas a su luz admirable.
Verse 9 says, "But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light." Me encanta cómo nos llama sacerdocio. I love it when he calls us a royal priesthood. Un sacerdote es un intermediario entre el pueblo y el Dios. Priesthood is the intermediary between the people and God. Y todos los hijos de Dios somos sacerdocio para el para que el mundo conozca a Dios. And all of God's children are the priesthood that God uses so that the world may know him. Y el sacerdote le habla al pueblo de parte de Dios y le habla a Dios de parte del pueblo. The priests speak to the people on behalf of God, and they also speak to God on behalf of the people. Y ahí dice, nuestro propósito es proclamar las obras de aquel que nos llamó de la oscuridad y nos puso en la luz. And here it says that our task is to declare the praises of him who called us out of darkness into his wonderful light. Y de esto es el propósito externo que nos está hablando Dios a través de esta palabra. And that is the external purpose we've been talking about that God has shown us in this word that we were given. Ahora les pregunto a todos ustedes, ¿cuáles de ustedes tienen ahorita o han tenido un jefe inconverso, no cristiano? I have a question. How many of you have had or now have a boss in your work who was not a Christian, not a believer? ¿Tienes en tu mente el nombre de esa persona? Think of that person. Think of the person's name. Algunos han tenido varios, pero pon tu mente en una. Some of you have had a range of them, but think of one. ¿Ok? Ahorita que cuente hacia tres, todos vamos a decir el nombre de la persona que tenemos en la mente. ¿Ok? I'm going to count to 3, and you all have to say the name of this person you're thinking about. ¿Ok? 1, 2, 3. Que ya todos escuchamos, pues ya tenemos en mente una persona. So now we all have someone in our minds. Vean esto que definimos los ancianos el otro día. I want to share something that the elders agreed on the other day. Una celebración en la iglesia es un lugar donde puedo llevar a mi jefe inconverso y que tanto él como yo nos sintamos seguros. A service, a celebration at church, is a place where I could bring my boss as a guest, and both my boss and I would feel safe. Piensa en eso un momento. Think about that for a minute. Es como mi mamá de 12 años viviendo en esta casa, tiene que estar disponible para que cualquier persona llegue y vea la casa. It's like my 12-year-old mother living in a home and knowing that she had to be available and conscious that at any time someone could come and visit the house. Y en esta frase pusimos jefe inconverso porque un jefe es alguien a quien uno no quiere quedarle mal. And the reason we used unconverted boss or unbelieving boss in this phrase, it's a way of getting us to think about someone that you want to make a good impression on. ¿Quién quiere darle una mala impresión a un jefe? Who wants to make a bad impression on their boss? Nadie. No, none of us. Y entonces, ¿verdad? Yo quisiera que este lugar sea un lugar seguro para poder invitar a estas personas. So I would like this to be a place where we can feel safe inviting that kind of person. Ahora, no estoy diciendo que es una iglesia falsa. I'm not saying that this has to be a false church. Al igual que mi mamá no es que vivía en una casa modelo y no podía moverse. My mother wasn't living in a model home where she couldn't do anything. Nada más podía sacar sus juguetes, podía jugar, pero tenía que guardarlos antes de seguir en otro lado. She could get out her toys, she could make a mess, but she had to put everything away before she went on to something else. Estar con la perspectiva externa de invitar al mundo al reino. It means living with that external viewpoint of being able to invite the world into the kingdom. Este no es un club exclusivo, es el reino de Dios y Dios quiere extender el reino a que el mundo venga. This is not an exclusive club. It's part of the kingdom. And it's a way to invite, and God wants us to invite the people into this kingdom. Y entonces, una pregunta que nos podemos hacer es, ¿cómo te comportarías hoy So I si have tu jefe inconverso estuviera aquí presente? So I have something for you to think about. How would you be behaving today if your unbelieving boss was here, were sitting here? Sería un poco extraño, pero la idea es que él o ella se sientan seguros y atraídos por esta casa espiritual en la que estamos participando todos. It feels a little strange, but the idea is for this person to be able to come here,
feel like he or she is in a safe place and feel attracted by and loved by the people here in this kingdom. Ahora tengo otra pregunta. So now I have another question. ¿Usted cree que a Jesús le interesa que tu jefe no cristiano se haga cristiano? It's this. Do you think that Jesus Christ cares whether or not your unbelieving boss becomes a believer? Jesús murió por esta persona. Jesus gave his life for that person. Y entonces tenemos que tener una perspectiva de poder hablarle y hasta donde el jefe nos permita e invitarlo a donde nosotros conocemos y tenemos nuestra vivencia con Dios. So our perspective has to be being able to speak to our bosses as much as they allow us to and know that they can come here and have an experience with God. Hace años habíamos definido un lema para esta iglesia. A few years ago, we came up with a mission statement for our church. Dice, somos cristianos en comunidad, equipados para servir. It says, we are Christians in community equipped to serve. Y son mochileros que están equipados para viajar con Jesús a donde Él quiere ir. So we're trekkers. We're wearing our knapsack and we're ready to go wherever God would have us go. Pero en este lema tenemos 4 etapas claramente definidas. And there are 4 very clear stages in this mission statement. El primero es, queremos que gente que no conoce a Cristo venga a la celebración y que se hagan cristianos. Esa es la primera parte de ingresar a nuestra iglesia. The first one is that we want people who do not know Jesus Christ to come here and to find him and to begin to serve him. We are Christians. That's what we do. Una vez que las personas están viniendo a las celebraciones, entonces queremos que ingresen a la comunidad y que se sientan parte de nosotros como personas. Once they begin to attend the service, we want them to start joining the community and start feeling like they are a part of this group. Y eso lo hacemos en los grupos de hogar, en los diferentes cursos que se dan, se arma un ambiente de grupo de comunidad. That's why we have home groups. That's why we give small courses. We want people to start taking part and feeling like they're in a community. Una vez que las personas están ingresadas en la comunidad, entran a la cuarta etapa que son equipadas. Once people feel like they have joined the community, then we get to the next stage, which is equipped. Y ahí somos equipados por Dios con dones espirituales y somos equipados por otros a través de la enseñanza para poder, cuarta etapa, ingresar al servicio. So we are equipped by God and we are equipped by other people who are serving God so that we ourselves can enter into his service. Esa es la manera en que esta iglesia hace el discipulado. And that's how this church disciples. Pero para que todo esto sirva, tenemos que darle la bienvenida a la gente a esta celebración de fin de semana. But in order for any of this process to flow, we have to start off by welcoming people to our service on the weekend. Una última frase antes de cambiar de marcha en este mensaje. There's another sentence I'm going to share with you before I change gears. En la palabra Dios nos dijo lo siguiente, dice, yo los he llamado para que me conozcan y para que me hagan conocer entre los demás, para que prediquen y edifiquen mi iglesia. Yo siempre estoy edificando. In this prophetic word, it says, I have called them to know me and to impart me to others, to preach and to build my church. De hecho, esta primera parte, los he llamado para que me conozcan y me hagan conocer, es muy parecido al lema de Jucum, de Juventud con una Misión. In fact, this part that says, I have called them to know me and impart me to others is very similar to the mission statement of YWAM, Youth with a Mission. Dios quiere que lo conozcamos a Él, pero que después que presentemos a otras personas a Él. God wants us to know him, but then after that, he wants us to introduce him to other people. Para que prediquemos y edifiquemos esta iglesia e invitemos a otras personas. To preach and to build this church, we invite other people. Ahora, algo que quiero aclarar es que no nos estamos convirtiendo en una iglesia a gusto del cliente. Now, there's something I want to clarify. We are not turning this thing into a customer-focused church. We don't do everything to make our customers happy. Creo que eso, ¿verdad? Tenemos claro que queremos ser una iglesia viva, una iglesia que está creciendo, que está escuchando la palabra de Dios. We want to be a living church, a church that is growing, that is hearing God's voice.
Y que la palabra de Dios que compartimos aquí no está diluida para que no moleste a nadie. And we don't want God's word preached here to be diluted and watered down so that it doesn't offend anybody. Es algo que le haga orgulloso al Señor y que su palabra venga limpia. Instead, that it would be something that makes God proud because his word is coming through in a pure form. Jesús siempre está edificando y queremos edificar con Él. Jesus is always building, and we want to build with him. En los chistes decía, se cierra el telón y se abre el telón. There's a joke they tell in Spanish that says the curtain closes and the curtain opens. Entonces se cierra el telón de esta parte del mensaje y clic, vamos a abrir una nueva escena. So we're going to close the curtain on this part of the message and open up to Act 2. Y ahorita al final voy a unir la escena 1 con la escena 2 y vamos a cerrar en lo mismo. And at the end, I will combine Act 1 with Act 2, and we will close. Y quiero hablar acerca de los shofares y las trompetas. I want to talk a little bit about shofars and trumpets. El shofar es un instrumento de viento que se usaba en la antigüedad y se usa en algunos lados también hoy día. The shofar is a wind instrument that was used in the old days, and it's still used a little bit. Y también es llamado en la Biblia una bocina o un cuerno. Also, in the Bible, you see the word a horn or trumpet. Y eran fabricados de los cuernos de carneros, de cabras, antílopes y gacelas. Oh my! They were made of animal horns, which could be, what were they? Ram's horns, antelopes, gazelles, or what's it? Goats. Y también la gente, los hebreos los fabricaban de eso y preferían que fueran curvos, como el que está en la foto. And the Hebrews fashioned these horns out of the animal horns, and they wanted them to be curved. You see that in the pictures. Y algunos de los más largos tienen múltiples curvas. Some of the really long ones have several curves. Y de hecho la palabra shofar tiene que ver en el hebreo con la palabra brillante, porque un shofar curvo siempre brilla en algún lado. And in fact, the Hebrew word shofar is associated etymologically with the word shining or brilliant, because a good shofar well played will always stand out and shine. Y la primera vez que se menciona un shofar en la Biblia es en Éxodo capítulo 19. The first place you see it in the Bible is in Exodus 19:19. Dice, y el sonido de la trompeta era cada vez más fuerte. Entonces habló Moisés y Dios le respondió en el trueno. It says, as the sound of the trumpet grew louder and louder, Moses spoke, and the voice of God answered him. And it says in some translations, in the thunder. Entonces, en el momento que el pueblo de Israel ya ha salido de Egipto y llegaron al Sinaí, se está conformando la identidad del pueblo y Dios les está dando la ley. En ese momento se utilizó el shofar para convocar a las personas. So the people of Israel have come out of Egypt, they're in the wilderness, they're at Mount Sinai, and they are receiving God's law and welcoming it with the sound of these trumpets. De hecho, en la alabanza hoy cantamos una canción que hace mención a eso, del grito del Shaddai, habla del grito del Shaddai, el sonido en la montaña y que Él está hablando. In fact, we sang about that this morning. We were singing the shout of El Shaddai, and that's the sound in the mountains, this shout from the mountain. Y entonces, para el pueblo de Dios en ese momento, el shofar tuvo un significado de la voz de Dios. So the sound of this trumpet had a very specific, clear meaning to the people of Israel at that time. It represented God's voice. Otro pasaje donde vemos este tipo de instrumento es en la conquista de Jericó, en Josué capítulo 6. There's another passage where we see this type of use of the horn, which is in the conquest of Jericho, which is Joshua 6:16. Y ahí, si se acuerdan, estaban conquistando la primera ciudad en la tierra prometida. Remember, this was the first city that they conquered in the Promised Land. Y entonces Dios les dio la estrategia y era dar 7 vueltas y en la último día dar 7 vueltas el mismo día. And the strategy God gave them was to march 7 times around the walls of the city, and then on the last
for 7 days, and then do it 7 times on the last day. Y en la séptima vuelta, leo, los sacerdotes tocaron las trompetas y Josué ordenó al ejército, empiecen a gritar, el Señor les ha entregado la ciudad. The 7th time around, when the priests sounded the trumpet blast, Joshua commanded the army, shout, for the Lord has given you the city. Y entonces el shofar o este instrumento se convirtió también en un símbolo de conquista. Dios nos ha entregado una ciudad. So in that sense, the sound of this trumpet became a voice of conquest because God had given them the city. Otro tercer lugar que se usó es en Jueces capítulo 7 con la pelea de Gedeón contra los madianitas. It's also in Judges chapter 7 in the fight between Gideon and the Midianites. And the Midianites. Y la estrategia que Dios le dio a Gedeón primero fue de reducir su ejército a solamente 300 personas. And the first order that God gave to Gideon was to start shrinking down his army to only 300 people. Y no darles ni siquiera a sus soldados lanzas, sino darles un instrumento de viento y una vasija. And not even to give lances to the soldiers, but instead just to give them a wind instrument and a jar. Y dice, al sonar las 300 trompetas, el Señor hizo que los hombres de todo el campamento se atacaran entre sí con sus espadas. What verse is that? 22. Oh, 22. Y entonces lo importante ahí es que para estas personas también el sonido del shofar significó que Dios está confundiendo al enemigo. So when the horns sounded, the enemy army they were all frightened and they started fighting with each other and killed each other, and God's people just came in and took the plunder. So what the shofar meant at this time was that God was vanquishing that enemy. Entonces, ¿verdad? Eran diferentes significados que iba tomando el shofar en cada uso que se les estaba dando en estos años. So the shofar began to acquire different meanings depending on how it was used over the course of those years. Pero después el instrumento cambió de forma en el libro de Números. But the instrument changed its shape in the book of Numbers. Y aquí Dios les dice, armen una trompeta hecha de plata. And here God said, I want you to make a trumpet out of silver. Y va a ser usada para estas diferentes funciones. And it will be used for these different purposes. Leo algunos versículos de Números capítulo 10. And I will read some from Numbers chapter 10. El Señor le dijo a Moisés, hazte 2 trompetas de plata labrada y úsalas para reunir al pueblo acampado, para dar señal de ponerse en marcha. Números 10. I can't get it. Aquí está. Okay, Betty. thank you. The Lord said to Moses, make 2 trumpets of hammered silver and use them for calling the community together and for having the camps set out. Okay, entonces la trompeta se sonaba y el campamento se alistaba para marchar. So the trumpet sounds and the camp gets ready to march. Y si leen los versículos siguientes, dice, cuando suena una vez, vengan los jefes, cuando suena 2 veces, vengan todo el pueblo. And if you read on, it says if the horns sound twice, then the chiefs of the clans should come. If it sounds 3 times, then the people should come. Y Dios, ¿verdad?, da instrucciones de cómo levantarse para moverse, porque Dios estaba moviendo la columna de fuego o la columna de nubes, estaba moviendo a otro lugar. And God gave instructions because the fire was moving, the column of fire and cloud were moving, and it was time to go to a new place. Y entonces, otra vez, la trompeta en este caso significó, Dios se está moviendo, movámonos con Él. So again, the trumpet meant God is on the move, let's go with him. Y leo otros versículos del 7 en adelante, dice, las trompetas las tocarán los sacerdotes aaronitas. Esto será un estatuto perpetuo para ustedes y sus descendientes. Cuando estén ya en su propia tierra y tengan que salir a la guerra contra el enemigo opresor, las trompetas darán señal de combate.
cuando celebren las fiestas solemnes, en fechas solemnes también tocarán las trompetas para anunciar los holocaustos y los sacrificios de comunión. Así Dios se acordará de ustedes. Yo soy el Señor su Dios. I got it. Del 7 o el 8, no recuerdo. The sons of Aaron, the priests, are to blow the trumpets. This is to be a lasting ordinance for you and the generations to come. When you go into battle in your own land against an enemy who is oppressing you, sound a blast on the trumpets. Then you will be remembered by the Lord your God and rescued from your enemies. Also, at your times of rejoicing, your appointed festivals and new moon feasts, you are to sound the trumpets over your burnt offerings and fellowship offerings, and they will be a memorial for you before your God. I am the Lord your God. Entonces la trompeta se usaba para decir, los enemigos nos atacan, vengan a defendernos. So the message was, the enemies are coming. You come and defend us. Y el último que está subrayado ahí es, la trompeta se usaba para anunciar de que vamos al sacrificio de la tarde o diferentes holocaustos y diferentes maneras que ellos adoraban a Dios, era la manera de decir, es la hora de eso. And the other one that's marked here is that the trumpets were sounded at the time of the burnt offerings, or if there were other rituals to be performed, the trumpet would say, it's time. Y entonces, para el pueblo de Dios, el significado del sonar de la trompeta tenía muchos significados. So for the people of Israel, the sounding of the trumpet had many different specific meanings. Ataquen al enemigo, el enemigo nos ataca, adoremos al Señor, pongámonos en marcha, todos esos diferentes significados. Attack the enemy is attacking, we're going to serve the Lord, we're going to have a service of some kind. It had many different meanings. Y en general era una convocatoria para el pueblo. In general terms, it was a calling of the people. Hace unos años yo tuve una experiencia aquí en San José que me hizo pensar en la convocatoria que se hacía aquí antes. Some years ago, I had an experience in San Jose that made me think about this calling of the people that they used to use. Y fue que fui al entierro del papá de una de las personas de la iglesia. I went to the funeral of the father of someone from the church. Y me habían dicho que era en la iglesia de Sabanilla. And they had said that it was going to be at the church of Sabanilla. Y yo siendo de descendencia inglesa llegué a tiempo. And since I am of English parentage, I was there right on time. Y no había nadie. And no one else was there. Y entonces yo me dije, ¿será que era aquí? Llamé y no, ¿verdad? Averigüé, sí, es ahí. So I said, is it the wrong place? I called around and they said, yes, it's the right place. ¿Y será que tal vez es en el cementerio de Sabanilla que queda como a 3 o 4 cuadras? So I said, well, maybe it's at the cemetery of Sabanilla, which was 3-4 blocks away. Entonces voy ahí al cementerio y empiezo a ver dónde hay flores y dónde hay algo listo, ¿verdad? So I went to the cemetery and started looking around for flowers or for things going on. Y en eso escucho las campanas de la iglesia de Sabanilla empezar a tocar. And that was when I heard the church bells of the church in Sabanilla ringing. De eso es el funeral. Entonces ya me regresé a la iglesia y efectivamente ya estaban empezando. So I said, oh, there's the funeral. So I went back to the church and sure enough. Y eso yo lo sabía porque en ese tiempo yo vivía en Sabanilla y yo en mi casa yo escuchaba las campanas del mediodía y de las 6 de la tarde. And I knew because I used to live in Sabanilla and I would hear the church bells ringing at noon and at 6 o'clock. Y estas campanas no eran ninguna de esas. And the bell I heard ringing that day was different from the ones they normally rang at certain times of day. ¿Cuántos aquí viven suficientemente cerca de una iglesia con campanas que las escuchan? How many of you live close enough to a church that has bells so you can hear that? Uno se acostumbra a escucharlas, es tal hora, You ¿verdad? get used to hearing it and saying, oh, I know what time it is. Es el sistema que usaba el pueblo costarricense para convocar. This was the method that the people of Costa Rica used to use in order to call the people. Cuando tú organizas una fiesta, ¿cómo convocas hoy día? When you organize a party nowadays, how do you call people? How do you invite them? Por WhatsApp, ¿verdad? Eso es. What's up? Las tecnologías cambian, Technology does change. la convocatoria cambia. The ways of calling people also change. Y, ¿verdad? Tenemos que acomodarnos a eso y de darnos cuenta que eso es la manera en que se hace hoy día. We need to adjust and we need to understand that that's the way things are done nowadays. Y yo estoy hablando de la trompeta
porque en esta iglesia siempre he dado oportunidad a que otras personas hablen y yo nunca he hablado acerca de la trompeta. And the reason I'm speaking about the trumpet is because we often in this church give different people the opportunity to speak. And I myself had never spoken about the trumpet. Y la trompeta, cuando leemos trompeta en español, es uno de estos dos instrumentos, el instrumento de cuerno o el de plata. And when we read the word trumpet in the Bible, it could be either of these two instruments, the horn trumpet or the silver trumpet. También en el hebreo hay unas palabras que hablan de celebrar, es un verbo, ahí toquen las trompetas, pero en un sentido figurado de hagamos fiesta. There is also language in Hebrew about celebration. It says, blow the trumpets, we're having a party. It's part of a whole context of celebration. Pero dentro de esta idea de que tenemos que tener nuestros ojos puestos en Jesús, But as part of this whole idea that we need to keep our eyes on Jesus, es importante saber que a veces Dios usa una persona o una cosa en un momento específico y no necesariamente repite el mismo método en el futuro. it's important for us to understand that sometimes God uses a certain person or a certain type of message and doesn't necessarily use the same method some other time in the future. Eso lo vemos a través de la Escritura. Si tú analizas el método de implementar sanidad de Jesús, te vas a dar cuenta que no hay fórmulas. You see that in many ways in the scripture. For example, if you look at what method Jesus used to do healings, what you find is that there is no recipe. Y a veces aquí se ha usado el sonar del shofar como que fuera algo en particular para nosotros. And we have used in this church, on occasion, we've used the sounding of that shofar as if it were something in particular to communicate to us. Y yo creo que Dios sí puede ungir un instrumento viejo o un instrumento nuevo para hoy día para hacer algo en lo espiritual. Eso creo que es válido. And I do believe that God can anoint an object, whether it's an old one or a new one, he can use it to do something among his people today. I think that's valid. Pero tiene que ser por revelación de Dios. But it needs to be by revelation of God. El objeto en sí no tiene el poder en sí. The object itself does not contain power. ¿Cuántas personas, verdad, irían a conquistar Jericó hoy en día o otra ciudad, una ciudad con murallas, a Ciudad Vaticano, darle 7 vueltas y sonar a ver si se caen los muros? How many people would go out today against a walled city, say the Vatican, with horns and blow the horns 7 times to see if the walls fall down? El shofar en sí no tiene el poder para destruir los muros, es cuando Dios unge el momento y da una estrategia, entonces sí se usa. The shofar does not have power to bring down walls, but God does anoint certain things at certain times in certain specific circumstances to do his work. Y tengo un ejemplo en la Biblia que donde podemos ver esto también. And I have an example from the Bible where we can see this as well. En Números capítulo 21, un montón de serpientes estaban mordiendo al pueblo de Dios y Dios le da a Moisés una estrategia y le dice, hazte una serpiente y ponla en un asta, una serpiente de bronce, y todos los que sean mordidos y la miren, vivirán. A large number of serpents was attacking the people of Israel, and God said to Moses, put a serpent up on a pole and everyone will see it. Y cuando la miren, tendrán sanidad. And when they see it, they will be healed. Y Moisés obedeció a Dios, hizo la serpiente, la puso y Dios sanó a miles de personas. So Moses obeyed God. He made that snake and he put it up on the pole and God healed many people. Esto es 1400 años antes de Cristo. This was 1400 years before Christ. 1400 años después, Jesús, hablando con Nicodemo, interpreta el símbolo de antaño y él en Juan 3:14 dice, como Moisés levantó la serpiente en el desierto, así también tiene que ser levantado el Hijo del Hombre. 1400 years later, Jesus was speaking to Nicodemus, and he said, just as Moses lifted up the snake in the desert, so the Son of Man must be lifted up. La foto que tengo ahí es una estatua que hay en el monte Nebo en Jordania. This picture is a statue that's been raised up on Mount Nebo in Jordan.
Y es una estatua que combina la serpiente y la cruz. And it's a statue that combines that serpent with the cross. Y el monte Nebo es el monte donde murió Moisés y donde Dios lo llevó para que viera la tierra prometida antes de morir. This is the mountain where Moses died, and God took him up there so that he could look out on the promised land before his death. Y es un símbolo un poco extraño, la serpiente y Jesús. Uno está acostumbrado a que la serpiente no es un representante de Jesús. It's a strange symbol. The serpents are used symbolically in the Bible, and we don't usually associate them with Jesus. Y quiero que se imaginen un momento que aquí en la iglesia tenemos una serpiente de bronce aquí. Cuando están enfermos la vuelven a ver para ver si Dios los sana. Imagine at this church, if we set up a bronze snake out in the parking lot, and if people come to ask for prayer for healing, we point them to the snake, and God heals them. Dios obró de esa manera una vez, ¿podría hacerlo otra vez, sí o no? After all, God did that once. He can certainly do it again, can't he? Pero está un poco raro, ¿verdad? Does seem a little strange, though. Y entonces no hacemos eso. So we don't do that. O yo no he visto, posiblemente alguna iglesia en el mundo ha hecho eso, yo no lo he visto. At least I've never seen it. There's probably some church out there somewhere that does it, but I haven't seen it. Pero el mensaje es así, o sea, solo porque Dios obró con un objeto de una manera no significa que es repetible para siempre. But that's the message. Just because God did something that way once doesn't mean that it needs to be replicated forever and evermore. Ahora, aquí hay una cuestión interesante que sucedió con esta serpiente. There's something interesting that happened with this serpent. La serpiente era hace 1400 años antes de Cristo que Moisés estaba entrando a la tierra prometida. Again, it was 1400 years before Christ when Moses was close to the promised land. Y Dios puso la serpiente como un método de salvación. And God used it then as a method for saving the people. Esta serpiente tenía un significado profético hacia Jesús que nadie entendía en ese momento. And it had a prophetic meaning about Jesus that at that time no one understood. Y demostraba la presencia y el poder de Dios con su pueblo, y él estaba sanando a su pueblo. It demonstrated God's power and presence with his people, and he was healing his people. También la serpiente en el desierto hablaba de una salvación por fe, porque la gente con solo volverla a ver era sanada. And it also spoke to us of healing by faith, because when people simply looked at it and believed, they were in fact healed out in the desert. Igualmente, nosotros hoy día no tenemos que hacer algo, tomarnos una pastilla para recibir salvación de parte de Jesús. Tenemos que volverlo a ver y creer en él. And in the same way, we don't need to take a magic pill or do something in order to receive salvation from Jesus. We just need to look at him and believe in him. Entonces, en el desierto, esta serpiente, aunque es un poco extraña para nosotros, simbolizaba proféticamente unas cosas muy potentes, muy hermosas. So even though it seems strange to us, this serpent out in the desert symbolized things that were powerful and very beautiful. El pueblo entró a la tierra prometida, se establecen los reinos, el reino de David y de Salomón eran los más majestuosos. The people did go into the promised land, and we had King David and King Solomon, and it was a very majestic time. Después el reino se dividió y en los libros de crónicas y de reyes nos relatan reyes malos y reyes buenos que ponen y quitan altares paganos cada quien. The kingdom was then divided, and the books of Chronicles and Kings tell us the stories of kings after kings after kings, some of whom would set up altars and some of whom would take them down. Una de las historias más bonitas es el del rey Ezequías, 700 años después de la serpiente de bronce. And one of the best stories is the one about Hezekiah, which was 700 years after this bronze serpent. Vean este versículo. And look at this verse. Ezequías quitó los altares paganos, destruyó las piedras sagradas y quebró las imágenes a la diosa Aserá. También destruyó la serpiente de bronce que Moisés había hecho, pues los israelitas todavía le quemaban incienso y la llamaban Nahustán. It says, this King Hezekiah removed the high places, smashed the sacred stones, and cut down the Asherah poles. He broke into pieces the bronze snake that Moses had made. For up to that time, the Israelites had been burning incense to it. It was called Nehushtan. Nahustán es en hebreo es serpiente de bronce. Nehushtan is a Hebrew word that means bronze serpent. 700 años después, el instrumento para salvación de Dios
se había convertido en un ídolo que había que destruir. 700 years later, this instrument that God had used for salvation needed to be destroyed because people were worshiping it. Y eso nos tiene un mensaje para cada uno de nosotros. And this has a message for each one of us. A veces Dios puede usar una cosa o una persona que después se convierte en un ídolo para nosotros. God can use a thing or a person, but then later on it can become an idol for us. Lo hemos visto en el mundo cristiano a través de los artistas, en los directores de alabanza que se convierten en artistas. In the Christian world, we've seen worship leaders who become performers. ¿Verdad? Ellos eran usados para dirigirnos a todos a la presencia de Dios, a escribir canciones hermosas, pero después se convierten en ídolos ellos mismos. They were moved by God to lead his people in worship, to write beautiful songs, but as time goes by, you see them becoming idols. Y nosotros tenemos que tener cuidado porque como seres humanos tendemos a agarrar personas, objetos que fueron usados por Dios y convertirlos como esta serpiente de bronce en un ídolo. And we as human beings need to be so careful because we have this tendency to take things that or people that God has used, just like this bronze serpent, and turn them into idols in our lives. Leyendo de este pasaje, había un comentario en una Biblia, con comentarios de Biblia del Diario Vivir que me gustaría proyectarles. And when I was reading this passage, it was in a Bible that had commentary, and there's something from the commentary that I want to share with you. Dice, debemos de tener cuidado de las cosas que usamos para ayudarnos a adorar a Dios, que no se vuelvan objetos de adoración por sí mismos. It says we need to be careful about the things we use for worship, that they in and of themselves do not become objects of worship. La mayoría de los objetos no son creados para ser ídolos, pero se vuelven ídolos por la forma en que la gente las usa. Objects are not generally created to be idols, but they become idols because of the way people use them. Y yo necesitaba hablar un poquito acerca de esto porque hace 10 meses yo quité los shofares que teníamos aquí en la iglesia. And I needed to talk to you about these things because it's been 10 months now since I removed the shofars from our sanctuary. Y algunas personas ni se dieron cuenta, pero otras personas reaccionaron. Some people never even noticed, but other people did react. Y yo les pregunto, ¿por qué reaccionaron? And I have to ask, why did you react? Este instrumento no es más que un instrumento. These instruments are nothing more than instruments. No estoy escondiendo la voz de Dios, no estoy escondiendo el Espíritu Santo, todo lo contrario. I didn't remove God's voice. I wasn't hiding the Holy Spirit. Quite the contrary. Y vean en esta palabra profética que recibimos los ancianos algo relacionado, una frase así. And there's something about that in this prophetic word that the elders received. Dice, derriben los altares y establezcan mi vida en su lugar. It says, take down the altars and restore and set up my life in their place. Esos altares son sus ídolos, pero ustedes no se habían dado cuenta Those de ellos. those altars have become your idols and you haven't even realized it. Y es importante que nuestra alabanza sea limpia y libre de ídolos, ¿sí o no? It is important for our worship to be pure and to be free of all idols, right? Y cada quien, ¿verdad? No estoy hablando únicamente de shofar, estoy hablando para cada uno de nosotros. Tengamos cuidado porque como seres humanos tendemos a ritualizar cosas y a ritualizar personas y a meter a alguien metido en nuestra relación con Dios. I'm not talking just about the shofars. We as human beings tend to take things, get used to them, and then ritualize them as part of our relationship with God, as part of our worship of God. Y algunas personas me llegaron a decir, es que hemos perdido la unción, es que cuando escondimos los shofares, entonces ya no se escucha la presencia de Dios en este lugar. And people have come to me and said, we've lost our anointing here. Ever since the shofars were put away, we no longer have the anointing, the presence of the Lord. Y yo les digo, esta iglesia no es un club, And my response is, this church is not a club, a es social el club. reino de Dios y tenemos que seguir las pautas de Jesús para con su iglesia. This is God's kingdom, and we need to follow the directions that Jesus has set for his church. Otra frase en la palabra es, mi presencia no los ha abandonado.
There's something else that was in this prophetic word. It says, "My presence has not left them." Y sin embargo están tan perturbados dentro de su punto de vista que no saben que yo estoy presente en este momento para actuar. Yet they are so troubled with their point of view. They don't know I am there at this moment for the trouble. Tenemos que recibir de parte de Dios la limpieza que Él nos está dando. We need to receive the cleaning, the cleansing that God is giving us. En la palabra profética que leímos hoy en la mañana, hemos sido podados y es para dar más fruto, no para castigar. Just as we saw in the prophetic word that we shared this morning, we have been pruned, and pruning is not punishment. Y lo que tenemos que hacer cuando Dios nos resalta que hay idolatría en nuestros corazones, ¿qué es? But what do we need to do when God shows us, emphasizes to us that there is idolatry in our hearts? What do we do? ¿Qué hay que hacer con cualquier pecado? Same thing you do with any sin. Confesárselo al Señor You confess it to the Lord, y pedir y arrepentirse repent of it, y cambiar and change, y volverse a Dios. and go back to God. Hechos 3:11 dice, por tanto, para que sean borrados sus pecados, arrepiéntanse y vuélvanse a Dios, a fin de que vengan tiempos de descanso de parte del Señor. Acts 3:19 says, or we'll say in a moment, "Repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord." Tiempos de descanso. Times of refreshing. ¿Cuánto les suena bien un tiempo de descanso de parte del Señor? Does that sound pretty good? A time of refreshing from the Lord? Animémonos, Dios está encendiendo el fuego de esta iglesia otra vez y nos está enfocando hacia afuera. Be encouraged. God is lighting the candle of this church, and we need to be focused outside. Y yo les motivo a escuchar palabra de parte de Dios y venir a compartirla con los hermanos. Eso también es bueno para que la gente del mundo cuando venga vea que Dios nos habla hoy día. And I encourage you to be listening to God, to bring those words in, to share them with the church, with us, because this is the way that people outside the church can see that God is working. Les invito a ponerse de pie y vamos a orar y vamos a pedirle al Señor que nos confesarle cualquier idolatría en nuestro corazón que Él nos ha hablado hoy. Stand with me. We're going to pray, and we're going to ask God to reveal to us any idolatry that we may have had in our hearts. Padre Celestial, venimos delante de ti hoy. Heavenly Father, we come before you today. Yo te pido, Señor, que tú limpies nuestra adoración como iglesia. Lord, we pray that you would cleanse our worship of you as a church. Señor, te damos la bienvenida para que tú sigas limpiando y podando, Señor. We welcome you here to continue cleaning and pruning. Y, Señor, te confesamos las idolatrías que tú nos has hablado a nuestro corazón, Señor, cosas que nos impiden en conectarnos contigo. And we confess, Lord, the idolatry we may have had in our hearts, things that have hindered us from being with you, from coming before you. Y en esta tarde, Señor, escogemos la perspectiva externa y que escogemos, Señor, no ser un club cerrado, sino ser un reino que invita a un reino abierto a otros. And this afternoon, Lord, we renew our commitment to keep an external view, to not become a private club, but to become a place that is opening and welcome. Y proclamamos, Señor, que tú eres nuestra piedra angular y que esta iglesia está edificada sobre ti. We proclaim that you are the cornerstone and that this church is built on you. Y Señor, yo me alineo contigo y cada uno de nosotros nos alineamos contigo para formar juntos esa casa espiritual que tú estás edificando. Lord, I align with you, and all the rest of us, we all align with you in order to work together in this spiritual house that you are building. Y yo te pido, Señor, que esta casa sea grande en el mundo espiritual. And we ask, Lord, that you would make this house big in the spiritual world, Que el Espíritu Santo habite de una manera muy especial en este templo, Señor. so that the Holy Spirit might dwell in this temple in a very special way, Que tu palabra abunde en este lugar that your word might abound in this place de una manera segura para con nosotros y para con las personas que vengan. in a way that it is safe for us and safe for anyone who comes to visit. Señor, guíanos en cómo ser niños ordenados, Señor, con nuestros juguetes y con nuestras cosas para poder tener las puertas abiertas de este lugar. Guide us, Lord, to be
to be neat and tidy children, to pick up our toys when we're done so that people can come into this house and see how beautiful it is. Y gracias, Señor, por lo que tú estás haciendo en nosotros. And we thank you for the things that you're doing in us. Y te pedimos más, And we ask you for more. te pedimos más. We ask you for more. Te pedimos que tú nos levantes la mirada a ver los campos que están listos para la cosecha. We pray that you would raise our view to look out upon those fields that are white for harvest. Confiamos en ti, Señor. We trust you, Lord. Y tú eres el rey de este lugar. You are the king of this place. Gracias, Señor Jesús. Thank you, Lord Jesus. Gracias, Padre. Thank you, Father. Amén. Amen. Amén. Hermanos, que Dios les bendiga, que pasen muy buena semana. God bless you. Have a good week. Si alguien quiere oración, el equipo de administración está con un gafete y estamos aquí también para conversar y orar por ti. If you want prayer, look for the M tags. We'll be up here waiting for you.